Nunlam nei dingin, la khat nan sa chai chai le. Program kipat diu ahi na. First session ahin, invocation kipatna taona mang ding tina ahi. Pangam Khomang, ama hi tua hi houbung sunga hi KBC President, ME Chairman dan hi election jou a kipat hi chu mo loi. Ipi pan ning ne hon ti he ta thei hin, ni he thim lo dan. Welcome address a hi Pa K Janglal, member MLYC Golden Jubilee Committee, aban presentation Pa Janghoma, Secretary, MLYC Golden Jubilee Committee, aban lasa ding Golden Nihao, aban felicitation to the achiever, MLYC and JNST, kipapina lolhing ho kipapina ding hung hi. Chule chu MLYC ho le JNST, Ho Thang ho, Heu Thong Thong ho, Heu Len Lun ho group chu hi. Ban blessing prayer la hi, Pu Ngamthong houbung head deacon. Aban special number Golhang Thou Golin and Nga Tinjini. Aban speech, guest of honors. Aban trophy, celebration and chanting, MLYC. Hiche MLYC a kon in bol ham, captain in bol ham, president pan in bol ham chu, he nahon kihou dan u ahitai. Speech, functional president, special number, nungah Veinahoi, Vannahoi Engol Hamlet in sei. Aban speech a hi chief guest, man choreography, MLYC holoi, man vote of thanks a hi Pa Jathang member, MLYC Golden Jubilee Committee. Tun eipi le, kipatna taona mong dingin Pa Ngomang, ME chairman, Mahan ko te. Ahiti le, nomtah in kimangcha ding hi jeh in, apatna chaina, Pathen a pang le hi pon. Phat jouse Pathen in ivin ken Pathen henga taona hin nei kate, na lunggel in kithopi uvin. Ngailutna dimset nei jing ka Pathen, Pakai nangman nei ngailu uvin, hiche khosung vengsung chule sah le lhanga tunia hung kalsong u le nao ho hin kabonchauva nangman damna neipeh uva, tuni lhah program te ho jong pan thei kit dinga neikoi tah jeh uvin namin loupi kathangvah u ahi. Pakai nangman phat chomcha sung hung kimangcha nadiuva program a min chom ho hin chule ahung committee kahiuvin. Kabonchauva nangman lhagao theng neithanpi uvin, nang sung le kho boina hahsatna chom chom toh neichom khan uva. Kaphat chungsehuva nangman neiumpi diuvin tin kaphat ho nangma khut a hin vopsah in. Chonset le thina kam laitah uva thisan mantam tah lhehdoh a eihung u ka Pakai Jesu min a katao ahi. Amen. Phat aban ana chal kit tauhitin, welcome address, Pa K Janglal, ama phat ini pe tauve. Amasapen in, tuni lha phat pha eipeh uva, Pathen ithangvah uvin, anina a chun, aphat cha tuni lha chief guest a hung ikou u, aban tah le guest of honor ahin, functional guest a ikou u ahi. Eiho kigot masanga hung hung ahitai. Hichun amaho jong, kalenna hi, amaho thum bou hin len ta ding kati masa in. Welcome address kiti hi koimacha hi aseitoh hi kahe nai poi. Aseitoh lou lah a chu kei jong kahung pan ding ahi nalai e. Ajeh chu welcome address ahile, ahung jouse kalim uve tile kichai jing ahi. Sei ding mong mong umlou ahi. Ahinla ken thusim themkhat kasei ding ahi. Chea chu, hiche jeh a chu athem lou lah a kahung pan ding ahi kati ahin, Jubilee imanna diu hi, tua kaphat kalu hi, kanunglo talou ding ahi jeh a chu, themcha khat kasei ding ahi. Jubilee imanna diu va hin, ikipah soh kei uvin. Committee in sem uvin, committee ho kahung kihou uvin. Guest, suna guest ding, jana guest ding hi kan sei tauve le. Suna ho chu suna ahitan, akichai tai. Tua hi, jana ho thu ahi a chu kan sei ding ahi. Tu chunga jana guest a ikou hi, midang in, adih in, Pu Letjamang hi, midang in jatah in abol in, eiho Lambulen tin, ija thei lou uve. Het ding khat chu, mi chom a imu lou diu ahi. Kija thei mong mong lou. Abana chu Pu Tinkhum ahi. Ajou le amani jong kisei nante. Alen lai nikho chu kigel doh ding ahin, Papao le Japao ahin, amaho hi. Eiho Mata Lambulen hi, in akisah lou lou vang uva chu, phat khat na chu amaho hi, chunga ana kingam hi. Hiche thusim ho hi, kinunggel ahin, a Youth Club a hi, kum 50 hinna chu man ding in ti phat uva chu, amaho thum kigel doh ahi masapen a. Chea chu, amaho thum jao lou hi Youth Club Jubilee hin kimang thei lou ding ahin, kimang jong le nom lou ding ti, hi kigel ahi committee ho. Hiche jeh a chu, guest sun ding, jan ding ho hi kan sei uva, jan a hi kan sei uva hi, amaho thum hi kan phatsah uva. Amaho thum kan phatsahna chungchon uva hi, tuni a guest, Pu Letjamang hi, Lulun Haokham holoi koma hi, nahon nasei ho ngai e, kati ahi. Imlou kei a sei dinga chu kei hin ama chunga guilty feeling kanei um chu. Ajeh chu election hung kai jou a hi thil khat kana sei le kabulhit lou um chu. Ajeh a hi guilty feeling kanei jeh a chu Lulun le Haothang koma hi nangnin nasei hon de kati. Sunday ni toh kitoh jeh a hi lut thei talou. Hitia chu asei u le hin ama hin achih dan dan chu, ipi ham nadei u ati. Ipi ham nadei u ati. Nang hi kakihouna uva somtoh ding kadeisah uve ati na chu. Aman, hiche sang chun kabol ban. Kabol ban lou me hiche. Amaho chung hi jana kalimna salam kabol in ahi. Adang hi limna thu sei kati jongleng, ikim nai pouvin, angeina a, eiho pouvin, EXO hung phat le kisukhom jiji ti alit a lim, alit a lim te hi. Ti guest kou ho sang eiho hi lim jo hi. O lo lai hung dim ho. Hung dim jo hi. Akhoh poi. Eipi jongle. Hiche ho tabang mit imu louna diuva chu ihethem mama ikikou u ahi. Tia chu kakipah lam poi. Hichun, Lo lang, lo lang, lo. Pachatna hung lhungin aban pah le. Khonung khopa, Sanlelhang u le nao jong hung hung ding ahi nalai. Tia chun boncha kei ven tuni lha ahi. Jubilee iman ni lha u ahi, Jubilee toh kilhon a chu kaplopna jong iman pha uve. Ahung jouse, kalimna Jubilee Committee min in kahin bol uve. Chu kahin sei ahi, achaina ahin. Tukum hi, kum dang sangin sum hah ajoi. Kum dang sangin kipeina hah ajoi. Tia chu, Khankhonung khua hi, guest ho jong hung ahi tia chu. Amaho koma jong chu, guest, chief guest, functional guest akiti tele mi hi. Angeina chu sum kiti ahin, sum iti lou ahin, MLA pu jong, ilang vau, ikhu chai uve, kipa um. Ikipa dan dan lou chu, khonung khopa jouse, mi jouse kipa um. Hijongle aban vang chu ivetpi diu vang kakinem tho nalai e. Sum hah behseh jin, tuni lha hi deficit hung um ding, ivet diu vang kakinem nalai e. So, achaina pen a kasei hi, kakipah e. Kipa umin, Pa Janglal, member Golden Jubilee Committee a pangsa, limna, mipi ho jouse limna hin guest ho limna hin sei chu kipa ume. Tun ban presentation phat, Pa Janghaomang, Secretary, Matalem Lenju Club Golden Jubilee Committee, aman phat hin lut pai ding phante. Pu Letjemang ahin, Pu Letjepao, Pu Hinkhup, Bonvai ka u, he u, he u tia kou ngen ahin. Amaho kajana sangpen kahin pen, kakipah in nachunga kipa thu kahin sei. Aban le, chulai jan program hung um a mipi jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Ken jong kaphat mun lo dia kaum a, damna Pathen in eipeh jin, Pathen kahin thangvah in ahi. Neokhat seidam kati le, kasei diu si tua, kapu jong le lan sei chai kit tan. Imacha chu seida tang kati, kabol dinga chu hung chu jing kati. Tuni lha, committee la kona, kangailut u vetsahna le kakipah u vetsahna, kipa thilpeh kahin peh nom u. Mi thum, i guest ho thum ho chu hin pedoh uving kating, amasapen in, amasapen a pedoh ding hin Golden Jubilee Committee Chairman Pu Ding in tin, Chief Guest a hung panpiu Pu Letjemang Haokip, Honorable MLA, 57 Henglep Assembly Constituency. Lungset tah in kathilpeh ding u hi, ima hijongle hung sanpeh diuvin kahin kou in ahi. Kipa ume Pu Chief Guest in, kathilpeh u kipa tah in sanpeh jiuvin, kipa thu kahin sei uve. Abana eipedoh dingin Vice Chairman Pu Ding in tin, Functional President a hung panpiu, Pu Letzabau Haokip, SI Wireless Department, Manipur State. Tun ama jong kathilpeh ding ahi, ama hijongle, eihung sanpeh ding ahi, kave. Kipa ume, Pu Letzabau in thilpeh u sanpeh ding kipa thu kahin seiyin. Tun, athumna in ipedoh dingin, kapu Janglal, Jubilee Committee a member aman kienpeh untin. Guest of Honour tun la hung panpiu, Pu Tinkup Haokip, Assistant Teacher, ABCC, Manipur. Kipa ume, amaho thum in mu le neo lai geldoh umin, lam le school kei lai geldoh umin, lunghal jong hung um jom in. Kei a kona kabol thei chan chan chun tin, bol khel, bol val, ngai ngai dam ute, kakipah e. Special number, Golhang le Minhao, ama aphat, kilo tale, aphat te. Kapu kapa ten malsate, hinkho tong ana som, kilungto tah in kihanna in khotina na tol. Vannoi loleng soh ni, sapkang te chu ana dou, te ta chapa, kapa chapa, Kuki chapa, kathong kagai. Kapu kap cha kakap in, kapa chop khup chop khup in, ei kei ei nang nau go bun thou bun, kei ei nang nau go kihanna u. I tu tha nau ga tau sia, kin tha na nei bel ti ting hen. Gam le go hi gil gil le, mol le lhang hoi sil sel ho, sung man ban ta ta ho sa ho, phat thei man a bo e, mo ban lai bang in hau tha, pi le pu te nei hu gil hau hen va lo pi, a va che te, a mu ta ve, a tin ri ven, phat thei na dei i hiu le, sung man pa lung ho te, kei le nang ho go, un ho gun, kei le nang ho go, i han na u. Ka pa ten malsam le, thingkhu tong ana som, kilungto tah in kihanna in khotina na tol. Vannoi loleng soh e, sapkang te chu ana dou, e, ta chapa, pa chapa, Kuki chapa, kathong kagai. Kapu kap cha kakap in, kapa chop khup chop khup in. Kei le kan nau don kihanna u. I tu tha nau gam dou sia. Min phatna nei mel chih jing u hen. Na, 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 na. Tah chun ngai hata ngai tun. Felicitation to the achievers, MLYC ho le JNST hon phat nan lah ding u. Hiche sunga pachatna nei ho sese chu Pa Ngamthong houbung head deacon in vangbohna, vangphumpina hin nei ding hile, akilom e program dungjuia hi na. Ipi le tun MLYC ho le JNST ho phat chun ipi tau te. Hitabang phat pha eipe u Pathen chu thangvah in um lang. Ningkum, kum lhung kia itoh ga ho chu, chapang ho ding a lolhin diu ahin, tua hi eiho phat hi ding ahin. Langa hi na min u kahin sim phat le hin, na min u phatea nan kingai diu, midang a na ngai lou diu. Phal jat jat a na hung doh jing diu ahi ti chu kahin ti ahin. Chule tuni a hiche prize diu ho hi ihe jing sau hijongle, Pa Thingkhulen ama jal a hi, Rising Day tuni a ho hi, prize ho hi imu jing u ahi ti, avel a kahin phondoh chu hin tin, chule ama chunga ikipana u chu hin ahi. Thudang seilouvin, prize hopdohna chu anei pei pei ute. Prize ho hi ihopdoh masang uvin, Pa Thingkhulen ama um hijongle, ama, ipi sei ding ham, kei masa kasei thei lou jeh in, haosapi in hin sei in tin ama phat chomcha hin ilah le thang te. Nilhah pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe in, tuni nilhah a themkhat kahin sei nom chu, keima a kon jong ahipoi, hiche prize nahin bolpeh pau, na u, na pau, Thingkhulen hi, ama hi tuchung hi hung thei lou ahi jeh chun, asum ahin thotna hi langa hi prize kichoh tho ahin. Ama hin abol katna katna, tukum hi kum 20 kichoh chat ahi. Hijeh a chu khangdong te ho lah a jong, ichan ham khat na nahetsah ding chu kadeisah e ati jeh a chu kahin sei in tin. Phat jong hi hom tho aumin tamtah kahin sei lou ding ahin. Aman hin hiche hi ipi bol a abol ham ti chu ajeh hi nahetsau hijongle avel in kaseidoh nom kit in, khangdong te ho lekha simna nakitep theina ding u, nakot tho theina ding u, nagutchu theina ding uva, hiche hi aman jong khohsah tah a ahin bol ahin, nangho in jong khangdong te hon jong lekha nasim teng uleh hitobang prize ho hi asang penpen kachan ding ahi ti lunggel ngaito nanei ding u, ama jong adam ahile, adam sung nikho a abol ding ahi. Ana kitepna sa ahi toh lhon a chu khangdong te hon pontho tah a lekha nasim diu deisahna a hiche prize hi ahin bol ahi ti chu nahet soh kei ding uvin, avel in kahin seidoh nom in, ahile chapang hon tua prize nahin bolpeh ji pau hi ama amel chu nahet khah nauva mo chapang ho? Chua chu nataona ho vang nageldoh ding u, adam theina ding, ahat theina dinga taona jong namanpi ji ding uvin jong temna kahin nei in, adehset in tuni nilhah hi kum 20 alhinna ahi jeh a chu changkhat changni kahin sei in tin, ahile thu, ken Pu Thingkhulen kati le nahon damsot hen nati diu chu. Vei thum isei diu hen, najah soh kei nauva? Ahile pan tau te o. Pu Thingkhulen! Pu Thingkhulen! Pu Thingkhulen! Kipa me le o, hichan chu hichan chu. Ikipa soh kei nauva? Ama hi, kei jong high school kasim laiya kona ama prize hop ma ho hi kana chang to kei hin. Ama chunga hi kipa thu seilou thei hipouvin. Hijeh chun athilpha bolna chunga Pathen ajah jah in phattheiboh tahen. Hichu ahin tuhin amin kasimdoh doh ho hi langa hi phal chana hung kiboldoh diu ahi o. Amasapen a hi distinction ho hi kahin kou masa ding ahi. Hiche ahile, tuni a chief guest a eipanpi pa ven eihin pedoh le. Na min hung kingai pan tauve le. Ningnunnem, class prep, apa Jangkholun. Ningnunnem. Ningnunnem um lou ham? Apa Jangkholun. Satgousim, class prep, apa Jangtinsei. Rosie Chindeithing, class prep, apa Haislet Khogin. Veinunthing, apa Khailam. Class prep mama hi. Ningchonghoi, class prep, apa Lunkhonghou. Ningchonghoi. Lamhingnei, class prep, apa Janghoumang. Vahneithim, class prep, apa Ngamkhomang. Vahneithim. Hingboichong, class prep, apa S. Sangmang. Hingboichong, ama umlou le, ipute phal chu ka in la pute. Lunzapikai, class prep, apa Haokholin. Vahngaikim, class prep, apa Mangthinggin. Vahngaikim. Thangmonlin, class prep, apa Haozathang. Thangmonlin. Ningchunngei, class prep, apa Letsason. Ningchunngei. Ningchunngei. Umlou. Kimnunnem, class prep, apa Zalaikam. Kimnunnem. Umlou na. Ginzalin, class prep, apa Paocha. Ginzalin. Ginzalin umlou ham o? Phal ta hung la ba le. Chongneikim, class A, apa Jangtinsei. Chongneikim. Jangkholet, class A, apa Janghoumang. Thangthinlal, class A, apa Mangsa. Thangthinlal. Thangminhao, class A, apa Joseph. Letgouching, class A, apa Alsangam. Letgouching. Thonggoulal, class B, apa Jangtinggin. Thonggoulal. Mangminsang, class B, apa Haislet Khogin. Hatneining, class B, apa Jajang. Hatneining. Tilhoulal, class B, apa Paocha. Hingneiching, class B, apa Goulin. Tilginchung, class B, apa Ngamginlen. Tilginchung. Ningjonhing, class B, apa Robert Sangam. Elizabeth Hingnunnem, class B, apa Songkai. Prize kila jouse chu nache lou lou diu chu, jo pan het ding kan pan taona namanpi diu ahi na. Langa nung kija jo pan le. Ningneivah, class B, apa Thangminlal. Thanggouchung, class 1, apa Jangkholun. Thanggouchung. Paominlal, class 1, apa Asangam. Ningchoihoi, class 1, apa Joseph. Manggunsim, class 1, apa Lungkhangson. Paogunsang, class 1, apa Haozathang. Hingneining, class 1, apa Paocha. Ningpihing, class 2, apa Haislet Khogin. Vahngailing, class 2, apa Lunminthang. Hingchongkoi, class 2, apa Tongkhohao. Samuel Thongholut, class 2, apa Robert Sangam. Lamboihat, class 2, apa Baulin. Ginkhatmang, class 2, apa Jangthunsei. Lamboikim, class 3, apa Kailam. Lamboikim. Thanglinbun, class 3, apa Letminhao. Tinneikim, class 3, apa Haojathang. Lamnunnem, class 4, apa Robert Sangam. Khoiemkim, class 4, apa K Janglal. Thangmindailou, class 7, apa Robert Sangam. Thangmindailou. Lunkhou, class 9, apa Lethukinthang. Thangmindailou la. Tun chief guest, distinction chu chan chu hitan, chief guest pan kou in tin. Abana hile first division ahung hi ding ahin, hiche hile, ka kihoi nu hung kidoh, kila kipan ding. First division a hin pan thei te. Mangthinlal class 1, apa Tongminlen. Mangthinlal. Mangthinlal um lou ham? Thingthinhoi class 2, apa Tonglet. Saikhulin class A, apa Lalminthang. Tinchunngei class A, apa Demsei. Tinchunngei. Tinchunngei. Thanggoulal class A, apa Jamhim. Chingthimba class B, apa Jangpunsei. Haobunlal class 2, apa Ngamkhomang. Manglinthang class 2, apa Mangcha. Hatdinthing class 2, apa Ajangpunsei. Vaneithim class 2, apa Demsei. Vaneithim. Ngahnunhoi class 2, apa Seimuthang. Ngahnunhoi. Hingneiba class 2, apa Lungkhohao. Hingneiba la. Chingnunhoi class A, apa Tonglet. Veineinim class B, apa Seimuthang. Ningngeithim class 3, apa Hemminlal. Ningngeithim. Damkhulin class 4, apa Tonglet. Damkhulin. Thanggoulun class 5, apa Hemminlal. Nemvangnei class 6, apa Seilin. Ningjemkim class 5, apa Seilin. Ningjemkim. Lamhoikim class 6, apa Lenhou. Lamhoikim. Ngamhoulen class 6, apa Chinthang. Ngamhoulen. Nemchingkim class 7, apa Chinthang. Nemchingkim. Kimhoikim class 7, apa Houkhulin. Tinneining class 6, apa Khongkhu. Lily Tinneining. Ningchan nang la he. Heiboithim, class 6, apa Haislet Khogin. Kennedy Seigingou, class 8, apa Khejanglal. Paohukai, class B, apa Hinkholal. Paohukai. Lamchoihoi, class 7, apa Seigin. Ngamlunghun, class 5, apa Ngamlunchoi. Second division ahile, Hominsang, class 2, apa S Khailam. Hominsang. Third division ahile, Tilgoulun, class B. Vahneithim, class 8, apa Ngamkhomang. Vahneithim. Nemneihoi, class 5, apa Ngamkhomang. Lamneipal, class 2, apa Ngamkhomang. Abana hile, simple pass le promote ho. Amaho hi ipi jeh a kipe ham tile, akit teng le ahung kiham bol ding a ahung kipe ahi. Amin kasim sim hi, hung pot ho san kit ding kahi. Haojagin. Haojagin. Hoineu hung lah thei he. Haojagin, Thangchungnung. Haojakai, Letgouhou, Haojakai, Letgouhou, Maminlun, Thangso, Vangaitheng, Thangchinlen, Vangaitheng, Thangchinlen, Tinmintheng, Thanglinsei, Thanglinsei, Ningkimhing, Ningkimhing umlou, Lamhoikim, Ningneilam, Kimdeising, Ningneilam. Kimdeising. Neikim. Nungkhanson. Ngamgoumang. Choinunnem. Choinunnem. Hoineihing. Hoineihing. Lamlunhou. Lungoulal. Tinmintheng umlou ham? Ala khat na. Lungoulal la. Keiho phan ka jui ta tin, mi na jia bol thil sei te um le, kin ngai ko te. Chi award kin bol ni le, kei ko, ja, Pa Houthang ko, Pa Thongjathang ko, Pa Sangte, keiho mi ni te. Chi le ni hi na hi ba. Pa Jangpau, Pa Ngamkong, Pa Songam le, Pa Thongpau ho, ina ko kan ni bol ji dan ni hi. Chi 2012 ba kan ka bol dan ni, ni chen hi. Kum sia ki bol pa hi, ni, a kum 10, kum 1 tin le hita. Hiche hi Pathen in kibol thei dinga, damna eipeh jeh in, Pathen chu le thangvah utin, chule keiho hi, lekha simna lam hi, i gel kho uva, lekha sim sang lam a i pan la uva, i kiham bol uva, lolhinna i chal cheh u, mi le sa na jal a bol khom khom a, tuchan hi kan sei u tin, ka tu kham chun, tuhin mi 10, class 10 a mi thum ahi in, chule class 12 a mi nga ahi, mi ni ahi, class B a hi mi nga ahi, hiche chu hi kan ti, yes. Tuhin amasapen in, class 10 a, Ningpinga, daughter of Manpinsei, ama chu hi, chi in pi lo, pi lo, first, class 10 a hi chief guest, ama ni chu kan ti, pang ti. Ningpinga lo mo, an lo an le, ko te khat na. Abana hi Letminlin, son of Jangpulu, ama hi Peter, Bante. Abana hi Nemneiding, daughter of Seiding. Chuan Ningpinga first division hi, tua Letminlin hi second division BSc ana pat in, chule Nemneiding hi, BSc Manipur Board ma second division ahi, daughter of Seiding. Central first, class 10 ahi. Abana hi, abana hi. President. Seiminthang, first division, class 12, science, CBSE, son of Pa Janglou. Abana hi Late Husdin, son of Late Pa Dinglet, science, first division. Ama ni, science, Late Husdin lo mo, ani te kan lo, kan lo yang. Abana, ei hi kilo sudin, guest of honor, okay. Kuti ko ama ni, uncle. Late Hunei, second division BA, son of Late Jangsei. Late Rowling, sorry. Late Rowling. Abana hi, an ti hi, Hingkinnei, first division, daughter of Pu Bau. Hingkinnei. Abana hi, Hongminlin, second division, son of Seiding. Seiding. Laham. Ai, te khat laham. Abana hi, Hingkinnei, Vaneikim, second division, son of Pale Putinthang. Vaneikim, second division. Abana ding, Thanglinmang, second division, son of Pa Thangben. Ama. Hichan chu ko kham kham hichan, hin tin, maban le, lolhin chetna ding abana in sim hon, tua, ken video ho sisi, ko in ken chu kabol hin, kiham bol che chu pai sang se chu kan bol hin, kin na le kin na kan ni ve, chen chu ko bol, kan. Pai sang lou si chu langa hung potdoh soh kei lou hen na. Hung soh kei vale. Mi a sang ho bou, hilou ding na, ama kisan ho chong ding na, in kut a na la ho chu na. Hilai nong kijo lai to, hin mi ka pha lou chu. Head deacon pan nau nan man de na, head deacon pan hung don tin. Ama le ama minister chun hila ding ni. Tu chunga Japan upa ten anei ho. Hitabanga kipana hin bol ho hi. Kipana hin bol ho chu hin, ka kipa behseh, ka behseh, ka mo ya hin ka chu ka thang ya ni. Adeh din ka sei ko nom khat ni kum kum masa lai in ka sei in kum man ho le kipu. Hitabang i chate chunga kipana, akum sima han bol ho, i mi nu mi pa, i na gel ho. I kingaito diu ngai. Min kipana ni pipi um ding, eiho ni kisan san um ding u, eiho i kingaito um ding, ipi ho jouse na kigin ding u, ipi ho jouse na kigin ding u. Hiti in bol ho chunga eiho ni kipa bol lou va le kigin ding u. Ka sei ding u. Kei hule hi kum 20 ahitan. Ama hin bol a kipen sa ka la sia sim pa le ka hai ki ai ka hi ta. Sa. Hitiang kei tu phai lo tu pa tu na hi. Iti bol tu ki hom. Ama na. Ho thang ho le me tu ho na bol ki. Te hom la. Lung u a bang hi lai tu te ni. Ti ya sa ti ni ka ni. Ye tun tuna. Iva thilpha in bol ho, ja jan Pathen in Pathen in bol pi ho dan, ja jan kum tin le tin jong le na chate na naote ho jong. Isanga thilpha le thilpha nei a, nangho jong thilpha na bol pi che che na uvin na ho. Na chung cheh a Pathen in Pathen in bol ta van. Kolosse bung 2 chang 3 na chun, ama a chu chihna le hetna gou kisel ahi, ati. Daniel chu ipi ati sei hiam? Chihna le hatna chu Pathen a bou ahi, ati. Kona, Bible chang chun isei dohna Pathen than Pathen. Tuna jong, eiho jong hi, nangho jong hi, Pathen in chihna themna napeh uva, tuna hi pachatna nanei uve ti hi, nasuhmil lou diu ve. Adeh deh minu mipa hiche hi, Pathen in chihna themna peh a, Pathen in damna peh a, Pathen in pachatna peh e ti hi, isuhmil lou diu ve kadei e minu mipa te ho. Chihna le thahatna chu Pathen a bou ahi. Pathen a chu ama a chu chihna le themna gou kisel ahi. Chihna le themna hi gou ahi ti hi ihet doh diu kadei e. Chihna le themna gou ahin, gou chu min chihna themna nei le, ahinkhoa aneh a, achah a, asil a, achen a pang e. Hichu Pathen a kon ahi ti hi, ihet doh diu kadei e. Hijeh chun chate ho jong, lungmong uvin lang, na pute, na pate, na u ho, hiche kipana napu hi, nalet phat nung a, amaho nasuhmil lou diu chu. Hiche tin phat tam ta, tin lungdam tin, Pathen koma, ka tabang ho dingin taona nei ding, mi nu mi pa ho dingin ka lungthim gel chen taona nei ding kum phan te, tao te. Mi sin ton pon din. Mi sin ta boi chong mi sin lo. O Pathen, ka hinna le ka damna. Nangman gou lah gou chungnung pen a neitu, hiche chate ho hi Pakai. Damna neiyuvin, phatna neiyuvin, kum lungkei a sikul a kaina uva jong Pakai. Damna napeh a, tuna jong pachatna napeh jeh in hallelujah, na min loupi ka thangvah nahi. Ngailutna le hepina dimset ka Pathen min vel. Leiset hi setna gam, thi theina gam, mangthahna gam ahi. Ahivangin la Pakai na lungsetna le na hepina nei kul uva. Hiche khosung, Veng sunga kachate, kanate, katute ho jong kaja. Hiche school kum lhung keiya kai them a ta. Hiche themvetna jong pate nanei thei in, avelin nanei loupi kahin thangvah ahi. Tukum thah jong le Pakai, tukum ni sanga themna chih le. Hitia chu Pakai, nu le pa kinepna, kholai mite ho kinepna, houbung mite ho kinepna, ahung soh thei ding Pakai nang chihna le themna kahin thet deisah uvin dan hi anga katao ahi. Ngailutna le hepina dimset ka Pathen. Anu apa, ahingnu ahingpa kai vang le, chihna themna kape thei pouve. Hijeh chun Pakai nang chihna le themna neipa, nanga kona chihna themna bou kisem u chu Pakai. Hiche kachate ho jouse hi achan tin kache hin tin dan hi anga katao ahi. Ahung le piang jong le Pakai, gol le pai, ol a jong. Minthanna, pachanna, minthanna achan theina ding Pakai nang kati hi bou dan hi anga katao ahi. Chukit le Pakai, tuna hiche chate naote ho chunga kipana hin bol lou, thilpha bol lou Pakai. Nangin aban aban a isanga hoi lou le thei a toh, achan thei ding phatthei lou, ti dan hi anga katao ahi. Amaho tidam lodam in pia, damna hin pia, insung u kipana le thanomna hin hungsah dan hi anga katao ahi. Tuni a Pakai, kachate kanaote ho pachanna jong hi anga kathum le katao ahi. Pathen in ngaidam in. Kathum ho Pathen in eibohpi tah, ihuhhing a Pakai Jesu min a nang katao ahi. Youth Club te ho loi trophy celebration chanting ti chu in bol diu ahi. Tua mit kisimsah chu, taona man ma chu, ani sih tap lou jong, ani sih tap lou jong um di uva chu, mit ani kisimsah u ahi. Nikum 2023 a Saya Sports Meet a champion le ho, MLYC A team ho. Na captain pau le Games and Sports Secretary pa toh hilanga hung in lang. Hiche nahin sah u hin. Tu chunga hi Saya Sports hi kum thum chan ana um ahitai. Kum ni hi second ana kila jom in, akum thumna hi champion hung kila ahi. Tu chunga player ho hi amaho cheng hi ahiuvin. Tu hin Games captain pa le Games and Sports Secretary pa phan hung kila un le phante. Chima chang chun khat in pha tu a chi kisai pha la lam ding in cultural troupe ho chu hi ding a ban ta le functional president pan houlim nan kila pei pei de. Golang le tin ho la. Tu le tu hin Saya ball ho jong hung lhung uvin. Ahithei le, golang ho chun, taona hin pe le chun phante. Tu chunga hi, golang le min ho hi, captain pa hi potdoh hin tin. Um thei lou le, golang Lunkhongam le, golang Dunjagun. Amani pha min la um ve he. Hello, hello. Trophy neocha hi vang a chu, hiche hi hahsa tah a hung kipeh doh ahi. Tunia sapthei a um jiuvin Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tua hi ken tunia kahin sei le, nanghon joi nei a hi sap khom diu ahi tinge. Ale, kan sei ding ahi tai. Saya Meet 2022 champion goes to kan ti le, MLYC ti thum vei sak diu. Mipi hon jong asap thei chan a hin sap diu ahi. Saia Meet 2022 champion goes to MLYC. Happy win! Happy win! Happy win! Hichan chu tante. Council President pan houlimna in neipi masat ding u le phante. Jam ta. Tun ha Chief Guest hung kou u. Hung let, hung let u. Hung let jama. Guest of honor pai kon u. Pu Tingpu. Chule committee member ho. Khosung haosapu. Nu le pa. Nungah gollhang, mipi ho, masapen in, kei a nao, nahon in, New Year chibai. Kipa umin, tuna hin, kei hi, kasei thei kahi pon, nangho khen tol ding kasei thei ding hi hijongle, committee lamkai hon, deisahna jal le ngailutna jal a, hilai muna nangho toh hitobang Golden Jubilee loupi tah mang khom dinga eikou hi sun phalou vangin, ei lungphah jeh uvin amaho chunga kipa thu seilou lou kaphong kahi. I vangpha uve, ka Lamlen Club te hi Golden Jubilee mu theilou mi tampi umin, Silver Jubilee chang mu theilou a, kho manga ahilou le genthei tah um jongle, tun lha a hi loupi tah a Golden Jubilee i man keiho hi Pathen jal ahi ti kahet jeh in, kamu jeh in, amasapen pen in Pathen kathangvah in kahi. Tuni hin, tun lha hin tampi jong sei pong katin, Role neo khat kasei ding hin, aban tam sei pong katin, veng sunga hi, Youth Club te kiti hi, khosunga chunga backbone khat, tingti bu tabang khat ahin, Youth Club hoilouna, active lou kiti, khosung kiti chu, ahi tin akhangtou thei pon, hijeh in, lamkai tah tah, anungjui tah tah, Kisport to utin, chule mi nung mi pan jong, hoitah in support bol utin, Youth Club te hi, chule khosung kiti, vengsung kiti chu, khangtou intin, ipi lam tah tah, khosung chu min phan tin, khangtou ti ati pa hi kasei nom in kahi. Chuban le, Madam Leng Youth Club te hin, tu chunga loupi tah a, Golden Jubilee i man bang hin, ahung ding Diamond Jubilee kahepoi, aban cha Centenary, Bicentenary, tampi aum in chu hi, Pathen in, namapui jing uvin tin, lolhing tah in, mangtou peh thei dingin Pathen in phatthei naboh tauhen. Chule, tuna hin, kipa vetsahna jal hin, Chief Guest pu ahin, Guest of Honor pu ahin, envelope neo khat a hin, achom chom pi sang hin katiuvin, kipa thilpeh tamtah hi maithei, hilou maithei jongle, hiche hi kagong soh diuvin, envelope sa thei chu ham, patah ham kahepon, hiche kahin pouvin, Hiche hi lungset tah in committee langa, asang thei toh le asang thei uvin tin, hichu keima phat chin tante, kakipah e. Kiphut sana um phat le mipi jousen khut ni pe diu ahi. Guest of Honors Pu Tinkhup Haokip, Assistant Teachers, ADCC, ama houlimna phat ni pe kit ute. Tuni Chief Guest, Pu Letlamang, Honorable MLA, 57 Henglep Assembly Constituency ahin, abana Functional President a ipanpi, Pu Letpao, Sub Inspector ahin, abana teitei, hitobang loupi tah inei ho hi, kalung jong hel ngasai. Hoitah kagel le, lungset dang umin, kipah tah kahin um in. Tuna va katou khom u, hoi kagel le, kalung hel ngasai umin. Abana, I sei nom u, ka sei nom chu, kei a, functional percent pai. A sei khat chu. Kei a, a sum pe u sei chu, kei a ka pe ta lou ding. MLA pa a pe ta lou ding. Tuna hi MLA pa hi ja le lou. Kei ja le lou. Oja hi nai kikou hi ti confirm ka bol e. Oja ka bol lai va. Sum ka tu khom pau chu functional president pan a pe ai ta. Hichi chu ahi. Hichi chu. Ka nei, ahi, tuna ka sei nom vang chu. Le le, koi pu le le ma. Le, koi pu le le pau. Lekha ka sim chi chi le. Lekha ka sim chi chi vang a chu. Koi pu le pau hi, pa pau hi. Guhthim a lekha sim ha. Guhthim a lekha sim ha je. Office, ha ma kinu masa ne. Sepa ma. Kei le, kei na MLA pau. Oi pu le le ma ne. Sasel lang, Kuki lang, ti khan ni. Houbung lang, Zukala lang, ati ti bui ti hon. An le, lekha sim na hi. Sangtah tah ka ve on vang a chu. Tu le chop jong ki jong le ka te na. A sang na chu kei ni ka sang le chu. A vang a chu service kimu lou ta chu, kimu lou. Lou ta mai. Thu nong ka sei, a jong ei. In sang a sei a chu. Ya chu, pa pau in, service a mu masa. A tu na chu, i sei u le. Oja i pan thu, ya la chu ngailu ta. MLA hi na chu ko jong i hi lou. ADC ka hi lou a, la ka ni ta chu. ADC ka hi lou a, mi la ta ka di na masa pi ne. La, am dan chu. Chu tabang sei le, kipa mo mo i pu tabang ai ya chu. Ta va, tabang ho mi, kyo he ka tam ta lou. Ko nge nge, kipa mo mo i. Ai, ADC teacher ka yo ka te. Tai ka sei nom ka chu. School ka ngailut dan u chu. School oja i hi le va i kikou i ka tina pa chu. Oi pu le le ma nge, oi pu le pau nge, kei kai nge. Va school ka bol lai ta va nge. Ka kum le ka ko. Oi pu le ma nge, a het me te lo me te. Ka sei le. Koi lam kana kei ne school lai ta, ka pui lai ta nai. Yi yang, ka pen ya le, ka pen ha ya lang, he ta koi. Kei ne, ma school ke bol, bol le. Kona nga, exam ni ke ta, exam ni koi ta. Exam ma ka ti hon. Ama masa ka sei, a ke le, jong se lo nai. Exam ka ti hon. Roll number ke to, exam kichai ta. Exam kichai ta, roll number hi he ta lo chu. Lang police ngailut lou na he lo. Lang na oja i ko, ka kipa na pa chu, chu ka sei nom mai lo ve. Na ngai he. Na ka ba lang la ya chu. Exam ka chai jou hon a hi. Ama hi, ai ta, pi cha ni tin. Ka ta roll number te bol thei ta lo. Ama ma na office a ka le, oja, nang ni to nang, ka sin oja ni to pan, ani to pin nang, ke roll number lo de ne ti, ti kam ni lo, kam ni lo. Pa kam ni lo. A thing sa ni. Ama hi, hei lo na office a ka roll number lo ma lo na. Na, ja chu. Lam chu ka chai hon. Ja chu na, oja chu che hi ya, ya. Ka ti jo na ka sami na. Chu chu ka sei nom na chu. Lai, school ka ngailut dan pau, ka sei nom ye. Chu chu ye, ka pa mo mo ye. Ti jong le. Ka sei, ka sei lo. Ka ti, ka lung ya ka nam ya. Ka sei lo, ka chai. Ka ti mai yin, pa mo yin, masanga ta ko, chapang ya nung khat bang, kio he ta lo diu yin. Ama Pathen lungsetna, kio lai la ka to thei na hui, ka gel gel ti le. La kio thei thei ta, chang pani bol pa. Ma talam len, Junior High School i award ka lang sang e. Award pa chu, Pu Ngam Phong, Pu Ngam Phong to ko na he ko yin. Kio chu, kio kipe ye, ye ya chu. Koma apu jang ma mi na he masa lai kibol. Keiho chu private dei. Hitabang, hia chu tuna ONCC ko koi bol in, kipa mong mong e. Ti chu hapsa khat kasei nom. Tin, le, masang laiya, kasum lo sese chu eiho in functional pan a pilo tan. Chu sese chu, keiho a ISO te, kakipah e. Lahung ta Pu Chief Guest, Tolhemang Henglep MLA kakou te. Phat phat a eipeu Pathen kathangvah in. Tunia guest a eipanpi tupa ten tuna hi kasopipa Papau ahi. Adeh in khosung haosapu, kapu, haopu ahi. Chule lai khosung head deacon Pu Ngamthong ahi. Khosung authority member ho. Hiche Jubilee Committee lamkai ho. Kapi le kapute ho jouse, kanu kapate ho, u le nao, nabonchauvin jana kahin pe nahi. Iti khat ham kei hi, tulai hi, nikhat le hin program general ha ding te hi, tampi tah kinei, mun dang dang a jong kiche. Tunia program nga kanei hi. Kaloinu, hoinu, chulai khosung ngel ngel a peng, ama le hung nom ahi. Program kachap hon le ama hung thei lou ahi. Program kiman dan u kavet le kalung hal in, hoilai a hi kapatna, hoilai a kajo ding ham. Tun la kahoulim ding la hi, kagel gel, Pu Jangngam houlim katho nom in. Guest a in kou dan u jong hi, alen alal nahol pouvin. Phat khat na Matalam len ngailu, oja ho nan pouvin kala in kakipah lheh jeng. Kalung jong ahel in. Pu Ngamthong taona in mana ahile. Ama lou chan a chu ipi ta. Pu Mola pa jong jong jong. Pu Hemjang in, Pu nan nei ding dan kangaito. Community hall hi chu ahi chun u le. Alui pa a, community hall bang den kha tan uva. Khulang side a kin chapang ho sese kum ni kaumpi a. Chapang ho toh bench sunga kaimut uva lupna jong aumpon. Khosung mi hon, thinjilna khohsah jiu chun, lenkhomna lang aneo jo khat, kum ni ijat ho kagel doh e. Kapupa Tinkup toh New Lamka College a kakai hon le. Kotua ahung in. Oja ini, oja, oja kiti na hon le. Ai ko, kapupa khat ve ti te te, thong hon le, chuba nunga te, kajan kagih hon. Matalam le na school bol hite. Einin iti school ibol ham. Ai ko school board na min, amaho toh ikiho ding hi. Ko hem school board ta katiu le. Pu Lunlen, Pu Jangthong, Pu Lamthang, Pu Jamngam, adang dang ho toh. Akikiho uvin. Iti khat in convince u tadam, kaha lunglut dan dan chu. Kum ni oja kapang in. Tunin, school chapang lah a, mi lungthim pen, ahivang mal han ne pen het min lou jong ati tan. School chapang lah a, le bugin jang, nao akipom koi bang te chu. School chapang lah a, ne ma mi ong chom koi te jang ngam kisan nga tal pang kol ta na. Ning nei tong ho, tong nei ding ho, tin nei ni ho, ka gel doh in, ka lung han het ding. Houbung ma chu, Tungam thong in atum pu jing. Tuni chan a mi khel lou pa mi thupi mong mong hi. Tua kei school chapang ho, ho da ko ling khat dan a mo um dan kit. Tungam thong Pathen phatthei boh changin. Gal a kija le. Hoikim pa, ka loi pa hem sei toh, houbung lamkai, lottery in adoh jing kei hon e, ti tabang dan a, akihel le le na um in na. Ahung chal chal in, ka loinu jong Matalam len ahi. Ka tuten ni, ka ngailut pen jong hung ngam jong mata lang, ko dang behil dan in mata lam le no, ai kipui. Mangchan hung kipui kit ni. Ka u nu kha chen kit le, ka nao nu kha chen kit le, kei hi mata lam le nai convince mo mo kai sa. Chun phat dang program dang jong tamtah kidang mo ni. Kei dinga chu museum do hi. Oja ka pang hon tan, khuting khut toh. Ai ko oja i mo pan tan sangin, chulai tah a chu mi hinkho theng kiman dan an chu, gollhang BA lang sim banga chu, khaini raja, biri tang kichep do. I mo sangin nungah jong hi hial tham. Nungah hial ding kan ho tan. Ai le, ta bat, ko yang ngam ho ding ka ko le ka ti kai. Lai tah chun, thing ka bai na. Lai ka lu choi na kisim thong kan sei lo wang. Mi khat hi, Matalam le school farewell program a hi, vohcha khat hi, Khulun le no, Tulang kho hen. School farewell chapang no, tamin i lo ding uvin vohcha khat kithao te ti. Keini hin school answer paper hi question jong chu carbon paper kithah ma kiji ji chu. Answer paper jong hi mun dang a kicheck nom jong, thing neo ten khal khal a kicheck ji. Tulang lal ten. Answer paper ka check hon le, Tingkhunem le anaovin, la thah bu, la dang dang, cassette khat abol hon chu. Tingjoy la sa, answer paper check puma ka ngai hon le, hin ngai lo kit ta. Ami chu la, chulai ta chu, ka pu la loi nu, hoi nu, nem nem ka hoi to. Sing neo hi ka sim dei ka hiu hiu hon. Aman min te sa ngai to hon. Thing neo hel to ko man answer paper ka check hon le. Thingjahoi la hi ngai kan sa lo hon. Thingjahoi baba hel kit ta te ka ti hon. Kuyam kuma, kuyam lang koma kuma ka ti hon. Iti ho ka gel le ka mil pon. Chulai khanga lekha thim. Ka school chapang la lekha thim pena ka na het chu. Oh. Tongsangli. Thimin. Chule Thangsei kiti khat u lang hi ta. Demkhosei naote Thangsei kiti khat. New Golzang a chen ni. Ama jong kan ni vel lekha het hi. Chulai ta gam chu ma school kai chu ka pu Jang lang Shillong a kai hin. Sutio le smart tah kan hung jin, BBS lamkai na pang jin. Chule, tu chana ka pu na mang thei lou, ka loipa Jangpulin thina ahin. Tu chana, a discipline kikhel lou a, chulai tah a nasa ka nasa, ka loipa Thinpulin ahi. Tu chan, tuni lah chan in jong kum 20 prize hop ka ja hi, kum dang in ka na ja kha hi ke. Kiti hoi ka gel kah le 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 le, tuni lah hi ka lunghal tah ke. Hiche khosung a da pu, houbung lamkai lang ha jao lou, outreach le, outreach a lang jao di tho, houbung a jao di tho, hiche khosung ka pu hi ken ka sim le la pu ka sim dam ta, mopohna jouse na pu, Pu Ngamlun, chua teng pa, mi na sa hin, hiche lai khosung a, iti kisa jong lang, koi, atum tu, Kingaidam nante ta Pu Kun Khulun ti ho. Ka gel doh ahi. Pu Thangpao mo le a um khat vei vei hung ji le. Iti khosung hi ken ka sim jep lou le ti. Posa te ka gel doh in. Ama khonung tunin ka pu Jang Khulal in. Ka pu pa. Tuni kisan program ama na posa ka mu in. Adeh deh. Ka school chapang la a, Henmin lang chu a chu mai ta. Ka nga ngam jao ngam. Jong hi, ana sa loi khat loi ko. Pao lal, ila mul chang la tin a ti ba. Ito ka gel doh din. Matalam len hin. Houbung Presbytery a pat a Presbyterian a pat a KBC a kikhel lai tah a, tija lhagao a hat behseh lou, ka pu pa tin pu ka kisei mo lai jong ka he. Pu le kho le amani hi, Akat tah a boipi hon, amani pat ho jeh a chu, lhagao a hat ni jong le KBC nahi u. Adang dang a hin nalen na lal ka tum koi u. Om ya mam koma gu i tum le, i tumpi lou. Pu Thonghu chang khat i sei sit phat in kit ji. Pu Thonghu koma gu i tum le, chang khat i sei sit in kit le ji. Jingkah nilhah a, an nehna a, anom pen chu, mi hung khol te chu, Bot thang te. Amau chu an nei, an nei nom lou. In taba kigel jeng, i kinei, i kinei lou jong kikol lou. Abana, mata vadunga, nga hol, sa hol a chi sanga chu, vei ning ten get thanga i kimai le, nga le sa ning jo. Ito hi ka gel di le. Akah la vang ko ni numi men diu. Akah la KBC gambih henlang convention level khompi thupi tamtah aum jong ka gel lou. Eiho jouse ka gel a le, tuni hin chapang ho toh school program ka nei jiuva. Chapang lah a, chulai a alen dom pen chu, ajo a ka sei, Ningneichong Mami kiti ho. Nenem, Nemneihing kiti ho na. Chinngainem, Chongneihing kiti ho ahi. Ajo a pasal ho chu ka sei ta. Ka gel a le, chulai chapang sang tuni a chapang tam jat in ka he kit na lai. Hichun, hiho jouse ka gel ta le, leiset hi kipel mong mong ta hi. Tuni a hi. Ahile ka hi jong soh in, ngai jong ka ngaisang in. Ahin Matalam leng hi Pathen in nikhat le khat thei hin doh tei tei inte ti ka tahsan. Ka kam lai a, houbung chang kihop ti hi um ji tu. Houbung chang kihop nia thupi tah chang sa a kihop ji. Kita, Pu Hemjang in, min list choi pai ja, chu houbung lamkai ja, secretary ja. Chu te gel doh. Hichu ni khat le, Matalam leng houbung hi, khosung hi, khangthah te hi, Pathen khatvei khat thei bou tei tei inte ti ka tahsan in, ken jong ka min pon, tuni a hin, ima kihi hi jongle, iman kipang hi jongle, ni khat le. Matalam leng vang ken jong ka min pon, mi ga sei ding chun ajinu te huai di. Ahi pon. Hichea, oja ka pan jeh a hoinu toh ka kichen hin, hoinu toh ka kichen jeh a oja pang kahi pon. Adeh deh in hilai hi hoinu jal hung kahi nai. Ahi mong mong nai. Ahin, kanu jal lang chu kapu kapi te khu mong mong ahi. Ken jong ka min pon. Hiche khosung, houbung sung, adeh deh in, youth khangthah te ho Pathen phatthei boh intin, Jubilee Committee ho Pathen phatthei boh intin, tu kei pon tin, kei jong ka pan tin, na chan hung pang khatin, nangho taona jong nin geldoh jing uvin, tin ka tao nom e ka kipah e. Loi ma pong san, loi ngai ta chu ngai chai tauvin. Kei jong dam ka sei le, inga chunga tou jouse a cham hom hom ka ti le, kei ka chang hi. Singgam phai ten dam ve vang te chung leng doh. Kigel doh le, bona kigel doh ngai. Tua hi, Vunop theng sung hin tin, program a, lasa dang ho loi chu, chi kichai chai kan ko ding nei tauve. Ajo langa chu khat na kimu le khat na kimu lou, abul a bu hi kei imacha ka het thim lou hin, mi hung sei ti lou chu phai in. Phat kahin thumna chu, eiho i khotol a hi mun tah i man u ahi. Tuni la, kum 40 hinna i vat i kipau, i pu pau, i pau Thingkholin hi alunghel chu ama hi. Gal a tua e, kon a ka kihou hou ding ham e. Chia chu, message thu thot khat in thot ding chi, ini simdoh pi teitei uvin ati dia chu phat chai kon a hi, phat chomkhat kahin thum ahin, eiho vangkho anom pen e, hiche vangkho a cheng jouse, mi vangpha ihi e, damna tui le puihi in i vangkho u, amapui jing din lamkai, sunum tahtah ho jong ka kineppi e, damsot hen MLYC ahi. Hichu, asam a pat na message kahin. Pathen khulen in ahin sei ahin ama hi damsel a um dinga in taopi ji diu ahi. Tun vote of thanks, Pauthang, member MLYC Golden Jubilee Committee, ma phat pi te. Kipa umin, Pathen lungset chang uvin, sun a pat in tuchan damsel in khosunga kamo ko tam, imacha umpon, lhom tan kikhom uvin, an jong, tuitah min neh uvin, tun lha mi tampi kikhom uvin, kipa umin, kipa thusei nei, jingkah in Vice Chairman pan sun program a OCC kipa thu asei kan ken chulang ho chu vel sei pum kati. Nilhah program a ho sei kati. Kipa umin, le Thamang hi kei dinga ka sir pa hin le Thamang toh school a mi mang in hostel jong hoi tah mi bol hin. Mi ka phah lou vang a chu amani jal a hi, chang khat chang ni sap pau ka tho thei a, ka loi ka pai ho sei thei chan chu ka sei thei dan dan a um ka hin. Tunin amani ngailut tan khu, khu chu lut ning pa tu ho pa hin. Hiche jal le, program tampi nei hon jong le. Kipa tah a thanom tah a, lunghang tah a, khu chu lut na chu ma mo jal in kipa thu ka phong in. Akit kit jong le, akigel doh ti le, amaho jong in panpi, in hahpi diu, in panpi jing diu ti, kinem uvin. Chutah le, Jubilee Committee, ka chan khompi ho jong, abun chu thei le, jing uvin. Ati in, Pu Lal a hin, ama hin, tu chunga agel a bo a, Jubilee Committee ka len jing a nungai. Ama nungdong chana chu, hitia chu chairman pa, vice chairman pa, secretary pa, kei le le midun tia chu, member dong ho si. Lam hanga chop ha le, lam hanga ka chop ha, lam sa chop le, ka chop le, ka hung le ni. Hia chu tuni program, first session chan ko jing thei ding hai ding ni. Hia chu, tu lo chunga in kipa thu ka phong kin. Chule, item a jao a Christian ho, chule, akimin phat, khosa kholanga ho, lamkai, KTR hin, KSO hin, Saika, Kihon, PPM, ho hin, ho min hung, suk ke min ho, jang kipa thu, kumin. Chule, nute pate ho jong, Jubilee Committee hon program i bu jong le, ho, nang kit lou le, lou, kit lou ding. Ho, jong, kim sel nang uvin, atia, chanu, jinei sa ho, ko ani chenga, mun dang a ho. Jo chana chu kikou hin, akikou ho jong, ahung suk kei in jo jal in, hon chau chunga kipa thu kahin phong in. Tun ha ki chomcha kipa thu kasei na, chu chu hung in tin, kasei hi lou, aban hom le, program hin ve la min lang, kichan chun phat sai ka ngai. Bye. Houlim last na mong mong in, tuna guest ho hin avel a sei ding nei nom, ahilou le committee member ho a sei ding nei nom. Aum ahile, last na mong mong ding houlim khat, ahin hon kit, ahin hon piu te. Tun first session kum khat thei ding guest ho jong, chi nom mai thei na, aum nom vai le chun kei ta to den jing lou, abani kichip nom e, mo nin vet pi diu hin tin. Tun kikhat a taona nei dingin, Pa Thinthang, Houbung Treasurer, ma, na kou te. Pa me, phatthei nei hi kia hile kilom e, ka pa sa kin kan na kipa me, mi sing me na kin phat chomcha, kimancha na ho phatthei na mang ka te. Ngailutna le, khutouna dimset hing diu ka Pathen, Pakai nangman tuni, Youth Club te kum 50 lhinna Jubilee ho kaman nau, tun ha jan chan geiya jong kakimanchah na ho, aban ban cha kahung kitol na ho jouse jong, dama kachai thei jeng na min loupi kathangvah u ahi. Pakai tun ha jan phat chomcha kakimanchah na ho jong, mihem kahi. Nalungdei lou kabol lou khau jongle, nalungsetna sangpen a nei ngaidam uva. Amavang, kakilhunna ho, ahilouleh kakitilkhouna ho hi, maban a dinga hi, khangdong te a dinga hi, khantouna le machalna pan theina ding phatthei neiboh pi neijo na dinga katao u ahi. Mihem kahiuvin phat chomcha kakimanchahna ho, phattheina kasemna ho chunga hin Pakai, nachanu Lalpi nei jong na, napanpi ngai a, achungnung pen ka Pakai u Jesu Christa mina nei dinga kathum u ahi. Amen.